Agus Cúige Mumhan atá le chéile agus beidh an cluiche seo ag tosnú daoibh i gceann 3 nóiméad. Cúige Mumhan tar éis 2 chluiche as a chéile a bhuachaint agus pointe bónais aimsithe acu sa dá chluiche áirithe san. Ulaidh fós ar tóir a chéad bua i mbliana ach d'éirigh leo an tseachtain seo imigh tharainn pointe bónais caillithe a fháilt is iad ag imirt i gcoinne Connacht, cluiche gur chailleadar 12 le 7. Cúige Mumhan ag imirt nótálta ar fad. Do chailleadar gan amhras an cluiche ceannais na bliana seo caite i gcoinne Cúige Laighean. Cé leis a mbeidh siad sa chluiche ceannais an tseachtain seo chugainn? Tá Cúige Mumhan ann cheana féin agus tá Connacht agus Laighean fós ag imirt i láthair na huaire. Chun a fháilt amach cioca foireann go mbeidh ag imirt i gcoinne Cúige Mumhan. Ulaidh is a mhalairt, tá siad ag iarraidh cluiche a bhuachaint. Tá tamall mhaith ó bhuadar cluiche. Tá gach cluiche caillte acu i mbliana agus n'fheadar siad féinig cé leis go mbeidh siad an tseachtain seo chugainn. Muid ag fanacht ar an dá fhoireann teacht amach chun na páirce anois agus tá cluiche spéisiúil os ár gcomhair amach. Gan amhras Matt Browne an príomhoiliúnaí nua atá ag Cúige Mumhan i mbliana i ndiaidh do Fiona Hayes seasamh síos agus Fiona tar éis a bheith leo an bhliain seo caite agus UL Bohs amach nótálta ar fad fé stiúir Fiona Hayes le 2 bhliain anuas agus níl sí ann i mbliana. Agus seo amach Cúige Mumhan mar sea na geansaithe nua agus iad bunaithe ar an geansaí gur chaith foireann na bhfear a bhuaigh Craobh na hEorpa ansan i tús na mílaoise agus ana-gheansaí air. Kate Flannery mar chinn ansan leis na Muiriltí bána, is ise atá ag tosnú ag uimhir 10 an tseachtain seo. Tá Caitríona Finn tar éis a bheith ag imirt ann le roinnt seachtainí anuas ach tá Caitríona Finn bogtha go uimhir 12 agus Kate Flannery ansan ag caitheamh 10. Agus seo amach mar seo an fhoireann baile, India Daly, captaen na foirne, an uimhir 2 agus tá bualadh bos breá faighte ag an fhoireann áirithe seo faoi stiúir Murray Houston. Bhí taispeántas maith acu. maith acu as baile an bhliain seo caite i gcoinne Cúige Mumhan agus cheapadar go n-éireodh leo an céim chun cinn san a thógaint i mbliana ach tá sé tar éis a bheith deacair dóibh cailliúint i gcoinne Cúige Laighean an chéad deireadh seachtaine. Agus seo agaibh mar sea foireann Cúige Uladh agus sí India Daly captaen na foirne mar a chíonn sibh leas-chaptaen Brenda Barr spéisiúil agus Stacey Sloane ag uimhir 8. Moya Hill nótálta leis na greamaithe agus tá luas amuigh ar na cliatháin acu le Niamh Marley agus coimeád súil ar Siobhán Sheerin an uimhir 13. Do Chúige Mumhan mar a chíonn sibh tá Deirbhile Nic a' Bhaird roghnaithe ag uimhir 2. Díomách b'fhéidir nach bhfuil sí mar chuid den painéal ag imirt sa Chorn Domhanda. Méabh Óg O'Leary an captaen agus nótálta ag iompar an liathróid 34 babhta. Coimeád súil ar Caitríona Finn. Í ag imirt nótálta laoch na himeartha le 2 chluiche anuas agus gan amhras Ugwueru príomhscórálaí Sa chomórtas seo i mbliana tá 4 úd aimsithe ag Chisom Ugwueru agus tá sí fíochmhar nuair a éiríonn léi a lámh a fháilt ar an liathróid. Tá sí nótálta ag imeacht timpeall an chúinne agus aimsiú na scóranna san. Mar sin, cuma ar an scéal go bhfuil Cúige Uladh chun tús a chur leis an gcluiche agus an réiteoir ag fanacht cinntiú go bhfuil gach duine sa suíomh ceart agus tá an liathróid i lámha Abby Moyles an chéad cluiche tosnú i mbliana ag Abby. Agus bhíodh bindealán ina glúin an bhliain seo caite aici, an ceann níos lú aici i mbliana. Caid íseal buailte agus seo chugainn Cúige Mumhan ar an ionsaí. An chéad iompar déanta ag Gráinne Burke. An uimhir 9, Abby Salter Townsend. Láimhseáil mhaith agus dearúd déanta ag Stephanie Noonan agus ní bheidh Noonan róshásta léi fhéinig ansan. De ghnáth is féidir brath ar Noonan. Agus botún láimhseála simplí a dhóthain ó Stephanie Noonan agus beidh Ulaidh breá sásta leis an tús seo laistigh de nóimeat is beidh seans acu b'fhéidir imeacht ar an ionsaí. Tá Stacey Sloane nótálta ag iompar an liathróid. An liathróid ag Sophie Meek. Ní cheist do Cúige Mumhan. An bhfuil Sloane chun í a iompar agus rith léi? Agus cic éirice buaite, jab iontach déanta ag Deirbhile Nic a' Bhaird, Eilís Cahill agus Gráinne Burke sa chéad ranna ansan. Agus Caitríona Finn chun an cic éirice a thógaint agus chonaiceamar neart paca Cúige Mumhan ansan. Agus dhein Caitríona Finn début an bhliain seo caite thíos i gCorcaigh. Dul chun cinn breá déanta aici sin, í chomh compordach ar an liathróid. Imreoir UL Bohs, gan amhras. Bhuaigh an AIL arís i mbliana, úd sna soicindí deiridh sa chluiche san. Deirbhile Nic an Bhaird, cruinn leis an gcaitheamh, Cahill trasna go Chloe Pearse, Finn, pas bog éadrom go Brianna Haleman. Cic éirice eile géillte, an babhta seo Cúige Mumhan ag géilleadh, tógtha go tapaidh ag Moyles. Sleaschéim amuigh ag iarraidh éalú ó Méabh Óg O'Leary. Riail an bhuntáiste á n-imirt ag an réiteoir. Pas beag éadrom ó Moya Hill. Deas ó Chúige Uladh. Bhfuil Deirbhile Nic an Bhaird tar éis í a ghoideadh anois? Níl. Siar a théann an liathróid. Moyles ag titim. Fós aici. Meek leis an bpas. Níl aon bhuntáiste thar n-ais linn. Agus beidh seans anois ag Ulaidh pointí a fháil dóibh féinig. Cheapfá go mbeadh Moyles muiníneach a dhóthain tabhairt fé na pollaí, ach tá sí chun tabhairt fén gcúinne, is dóigh liom. Níl, tabhairt fé na pollaí agus iarracht á dhéanamh ag Ulaidh imeacht 3 phointe chun tosaigh. 2 nóiméad imithe sa chluiche. Féinsmacht Cúige Mumhan lag go maith anso le tús a chur leis an gcluiche. 2 chic éirice géillte acu agus botún láimhseála ó Stephanie Noonan. Agus anois tá seans ag Ulaidh imeacht 3 phointe chun tosaigh leis an gciotóg. Buille breá tugtha don liathróid ach tá sé imithe ar fóraoil agus seans curtha amú ag Ulaidh. Beidh siad díomách leis sin nár éirigh leo. Agus b'in Siobhán Sheerin atá tar éis bheith cruinn go maith i mbliana go dtí so. 4 chic as 4 chic aimsithe aici. Agus seo chugainn Abby Moyles. Bróig curtha aici leis. Imeacht ar tóir a liathróid féin. Níor éirigh léi. Buaite anois ag Ulaidh. Bhuel, tá. Déanta go maith arís acu. Ulaidh imeacht ar an ionsaí. Pas tapaidh ó Meek. Greamú mhaith. Ó Jane Clohessy, Moyles, ah bearna aimsithe féidir scaoileadh sin ar déanta go deas imreoir eile taobh amuigh ansan do Sheerin ach ní fhéadfadh sí scaoileadh leis an bpas. Tá Sophie Meek á tochailt, faighte aici. Meek arís. Ana-ghreamú déanta ag Jane Clohessy. Liathróid coimeádta ag Barr ag bogadh sa treo ceart. Meek, thit an liathróid uaithi is lag iarracht ó phas go dtí Sophie Barrett. Ní bheidh Sophie róshásta le Meek i ndiaidh é sin. Agus imithe siar ó Moyles Ugwueru leis an ngreamú. Níor chás d'Ulaidh ábhairín luas a chur in ais san ionsaí so. Jab éasca ag Cúige Mumhan leis na greamaithe. Preabann an liathróid siar. Imithe chun tosaigh ó lámh Cúige Mumhan, níl aon bhuntáiste mar sea clibirt eile ag Ulaidh. Bhí an chlibirt deiridh go raibh ag Ulaidh do fuaireadar ana-dheacair é. Cad fé an babhta seo? Gráinne Burke, Dervla agus Éilís breá compordach leis an ngreamú deiridh. D'éirigh leo é a chasadh beagáinín. Cúpla focal ag an réiteoir leo agus teastóidh ó Ulaidh a bheith i bhfad Éireann níos slachtmhaire an babhta seo. Agus tá sé sin ar fud na háite. Cic saor d'Ulaidh. Agus b'fhearr leo an cic saor ná an clibirt. Is tá clibirt eile lorgtha acu. Bhuel, tá India Daly ag rá clibirt eile ach nach raibh aon chead leis sin a bheith thuilleadh leis na rialacha nua. Cic saor, Sophie Meek, solo beag déanta aici. Trasna go Daly. Imirt mhaith, atá ar 22 Chúige Mumhan. Sé nóiméad imithe ach scaoilte leis an bpas arís. Imithe chun tosaigh agus n'fheadar an íocfaidh Ulaidh go dóite as seo. Sin trí ionsaí maith nó deiseanna mhaith acu cheana féin agus gach babhta botún beag déanta ar deiridh acu. Agus seans ag Cúige Mumhan anois imeacht ar an ionsaí. Tá an chlibirt san ar fud na háite. Casadh an réiteoir sásta scaoileadh léi. Sin í Abby Salter Townsend. Anois Ugwueru. Féach ar na truslóga ag Ugwueru. Tá imreoir ar fáil. An mbeidh aon ghá aici le Flannery. Tá Ugwueru amach uaithi fhéinig. Níl barra láimh leagtha acu uirthi go fóill. Laistigh de 22 Chúige Uladh. An-ionsaí. D'imigh an pas san chun tosaigh. Dia dhinn, arsa an réiteoir, is an t-ádh dearg le Ulaidh, ach ansan chonaiceamar an dainséar a bhaineann le Ugwueru. Níl uaithi ach leathsheans agus éalóidh sí, agus ní haon ionadh go bhfuil 4 úd aimsithe aici sa chomórtas go dtí so. Tá an neart aici, tá an luas aici is tá an airde aici. Agus clibirt eile. Seo an ceathrú clibirt agus tá an chlibirt ar fud na háite. Ní haon ionadh go bhfuil an réiteoir agus n'fheadar an léasadh teanga, n'fheadar an léacht é nó n'fheadar an ceacht é ach ní haon ionadh go bhfuil cúpla focal aige leis an dá phaca, leis an útamáil go bhfacamar ag an gclibirt deiridh. Liathróid ag cosa Sloane. Meek. Agus ó, cad a tharlóidh anseo? Och, och, mhuise maith. Arís, botúin beaga ón dá fhoireann i ndáiríre, ach go háirithe Ulaidh ansan. Seans iontach acu éalú ón ndainséar. Agus féach anois cá bhfuil Cúige Mumhan. Bhí clibirt acu ar a líne 22 méadar fhéinig nóimeat ó shin agus anois táid suite 5 méadar ó líne úd Uladh agus 10 nóimeat imeartha sa chluiche. Focal anois ag an réiteoir Eilís Cahill agus Aisling O'Connell. You're doing, you're pushing the whole scrum across. Okay. Okay? Start straight, get square. I remind you both on the set, guys, you're set. You have to work with each other yeah. to actually set the scrum. Yeah. Then you have your competition. Yeah. Okay? Let's go again. Time on. Deinim amach go bhfuil foighne á chailliúint ag Dermot Blake, go háirithe ná sráideanna ná dearúd gurb é ár jab ná gach rud a socrú i dtús báire sula mbeidh aon chomórtas agaibh. Címid an é ar éist O'Connell nó Cahill. Uimhir 1 á chaitheamh ag Aisling O'Connell d'Ulaidh agus uimhir 3 á chaitheamh ag Éilís Cahill do Chúige Mumhan. Réiteoir ag coimeád súil ghéar orthu. Jab maith déanta ag Cahill. Abby Salter Townsend fanacht an liathróid ag Chloe Pearse. Titfidh sí thairis an líne. N'fheadar an aimseoidh Chloe Pearse úd níos simplí ná san i mbliana agus tá sí nótálta méadar ón líne. N'fheadar bhfuil sí tar éis í fhéinig a gortú ach radharc eile againn air seo. Clibirt Uladh amach siar, amach siar. Ní raibh fhios acu cad le déanamh. Thit Chloe Pearse agus ansan thit sí thairis an líne agus an chéad úd sa chluiche aimsithe ag uimhir 8, Cúige Mumhan, agus tá sí gortaithe ina diaidh. Caitríona Finn, 6 is 12, 50% de chruinneas ón tí i mbliana aici. 12 pointe, mar a luas, laoch na himeartha sa dhá chluiche eile go dtí so. Teicníc deas ciceáilte, breá, bog. Thairis an dtrasnán agus sin ana-thús do Chúige Mumhan. 7 bpointe aimsithe acu, 10 nóiméad imithe agus nuair a smaoiníonn tú nach bhfuil puinn rugbaí imeartha acu, an frithionsaí iontach ó Ugwu a chruthaigh an deis san agus ansan Chloe Pearse ag titim thairis an líne. An clog stoptha is Chloe Pearse ag fáilt ábhairín cor leighis di fhéinig, an réiteoir just ag fiosrú conas mar atá sí. Mar táim cinnte ba bhreá léi siúd leanúint ar aghaidh leis an imirt. An réiteoir ag rá leo look, caithfear cinneadh a ghlacadh tapaidh. Is n'fheadar an bhfuil Chloe Pearse an pháirc a fhágaint. Agus an cuma ar an scéal go bhfuil, agus go háirithe leis an cluiche ceannais an tseachtain seo chugainn, ní fiú dul sa tseans agus n'fheadar arís ach gur cailliúint í Chloe Pearse do Chúige Mumhan. Tá neart iontach aici, coisíocht bhreá is í ag iompar an liathróid. Ní maith Claire Bennett b'fhéidir atá tar éis teacht isteach a bhí ina háit. Cinnteoidh mé sin i gceann soicindí. Abby Moyles. Agus sí Claire Bennett atá istigh uimhir 18 ar dhroim 5 fiú ansan aici. Deirbhile Nic an Bhaird, chéad babhta di á n-iompar. Chonaic sí bearna. Ní raibh curtha siar agus anois Flannery. Glanta amach ag Kate Flannery. Ana-chic. Ach seans ag Farrell McCabe. An lánchúlaí. Níl a deirfiúr Lauren ann inniu. Láimhseáil mhaith. O'Daly, Moyles. Siar leis an liathróid. Faighte ag Sloane. Á, féach air sin mar ghreamú ó Alana McInerney. Tá sí breá sásta leis sin. Timpeall an chúinne. D'imigh sí sin chun tosaigh ó lámha imreoir Cúige Mumhan. Maor taobhlíne a chonac Clodagh O'Halloran is dóigh liom faoi ndeara. Níl Chloe Pearse ná Maeve O'Leary bogtha go dtí an uimhir 8 le Claire Bennett istigh a bhíonn siad de ghnáth sa tarna sraith. Níos fearr ó Ulaidh bhfuil á síos le Gráinne Burke ach Éilís Cahill faoi ndeara arsa an réiteoir. Labhair sé léi. Níos fearr ó Ulaidh. Bhí gá acu leis sin agus bheadh scór anois ana-chabhrach dóibh. Siar in ciumhais na bréige. An taobhlíne bainte amach aici. Tapaidh ó Mheek. Anois Ulaidh ag iarraidh luas a chur sa chluiche. Meek faighte aici. Moyles, bhí uirthi stopadh. Deirbhile Nic an Bhaird leis an ngreamú, lámh aici ar an liathróid, bhfuil smacht caillte aici atá, an réiteoir é stopadh. O'Halloran sáite as an slí. Ah, i bhfad níos fearr ó Ulaidh, seo chugainn anois O'Connell. An féidir léi scaoileadh leis an liathróid? Tá brú taobh amuigh, Noonan ag lorg cabhrach. O'Connell, liathróid fágtha do Mheek. Moyles, pas deas go. Seo chugainn Siobhán Sheerin, Sheerin thairis an líne! An scór aimsithe ag Siobhán Sheerin, úd i gcoinne Connacht, ceann eile inniu. Tá sí tar éis bheith ag imirt nótálta agus an-fhreagra ó Chúige Uladh nuair a d'ardaíodar an luas. Ní fhéadfadh Noonan ná O'Halloran stop a chur le Sheerin agus úd iontach agus beidh ana-sheans aici anois a úd fhéinig a shlánú. Tá Sheerin ag imirt nótálta ar fad do Ulaidh agus seachas an cic san a chuir sí amú níos luaithe inniu, tá sí tar éis a bheith ag ciceáil go diail ar fad. Bhfuil an ceann san curtha thar an trasnán aici? Tá, an-mhaith ar fad. Táimid ar comhscór anseo in Ulaidh i mBéal Feirste. Agus an tríú úd i mbliana ag Sheerin. Kate Flannery chun tús a chur leis an gcluiche arís agus bhraith go léir tionchar Chloe Pearse ansan ar Chúige Mumhan. Bhíodar sórt trína chéile ó thaobh cosanta de. Chonaiceamar Noonan fé dhó ag lorg cabhrach breise. Moyles ciceáilte thar n-ais aici. Faighte ag Flannery. Ana-ghreamú déanta ag Maothail ar Flannery agus Cúige Mumhan níl an bús céanna fúthu inniu is atá le roinnt seachtainí anuas. Tá sé fós luath, áfach. Drochphas siar go Finn. Noonan go Ugwueru. Stop curtha le Ugwueru, ana-ghreamú. Daoine siar ina staidiam, ní hí. Salter Townsend. Agus anois Ugwueru. Á, go hálainn ó Ugwueru. Níl éinne in ann stop a chur léi. Isteach sa chúinne le Ugwueru. Róshimplí. Agus i gcaoch na súl, tá Mumhan tar éis imeacht chun tosaigh arís. Ní raibh aon cheart ag Chisom Ugwueru an scór san a aimsiú. Féach, 60 méadar agus, á, beidh Kate Farrell McCabe ar buile léi í féinig. Bhí an taobhlíne ann chun cabhrú léi chomh maith céanna ach mar a luas níos luaithe, tá an airde, tá an neart is tá an scil ag Chisom Ugwueru agus úd eile aimsithe ag Cúige Mumhan agus chomh tapaidh i ndiaidh dóibh an úd deiridh a ghéilleadh, an-fhreagra ar fad ó Chúige Mumhan. Gortú eile anois ag gabháil d'imreoir Chúige Mumhan. An cic tógtha, an trasnán buailte ó Chaitríona Finn. Níor éirigh léi an liathróid a chur thairis an dtrasnán. Níor thit sé ar an dtaobh ceart di. Ulaidh, an bhfuil teacht aniar eile iontu? Seacht bpointe a scóráileadar i gcoinne Connacht an tseachtain seo caite. 22 7 a chríochnaigh an cluiche san. Moyles á gciceáil. Méabh Óg O'Leary. Salter Townsend go Bennett. Daly ag fanacht léi. Á n-iompar go fóill ná Aoife Corey. Dervla Nic an Bhaird. Coisíocht dheas ó Dheirbhle agus greamú déanta nuair ná raibh an liathróid faighte ag Méabh Óg O'Leary. Agus siad Cúige Laighean atá tar éis buachaint ar Connacht, mar sea, Cúige Mumhan agus Laighean go mbeidh lena chéile an tSatharn seo chugainn. Agus easpa cruinneas ó Deirbhile Nic an Bhaird leis an gcaitheamh. Níl sí róshásta. Tá siad á thógaint arís. Ach an babhta seo India Daly atá chun an liathróid a chaitheamh isteach. 12-7 an scór. Daly caite go deas aici. Moyles á lorg ó Sloane. Sloane beartaithe aici an liathróid a choimeád. Moyles, dummy. Níl aon chabhair aici. Tá sí ina haonar. Ó, dheineadar go maith Ulaidh cinntiú nach bhféadfadh. Jab iontach déanta ag Moyles. Cheap Méabh O'Leary go raibh aici agus anois Siobhán Sheerin. Breá simplí, ag cinntiú go bhfuil an síneadh amach acu. Ulaidh mall dul isteach sa síneadh amach, O'Connell a rá le India Daly cé léi gur gá di an liathróid a chaitheamh. Déanta go deas. Anois an maul á úsáid. Níl sé feicthe fós againn sa chluiche. Agus tá siad bogtha go deas. Meek. Iompar láidir ó Kenny, Kelly McCormill. Deirbhile Nic an Bhaird leis an ngreamú. Siar. Ó Barr. An-bhriseadh ar fad ó Rebecca Browne. Greamú ó Clohessy agus cosaint iontach ó Finn Clohessy Nic an Bhaird. An fheadóg séidte ag an réiteoir. An dá fhoireann fós ina huddle beag. Glacadh braon uisce. Tá sé te. Tá sé ábhairín meirbh. Tá bogaire ann. Tríona Finn ag déanamh a jab agus ag cinntiú go bhfuil an síneadh amach chun a bheith ag Dervla Nic an Bhaird. Anois beidh Dervla ag cinntiú go bhfuil sé seo chun a bheith cruinn. Bhreá leat an faire Dervla í chomh compordach nuair a éiríonn léi a dhá lámh á ar an liathróid agus gluaiseacht bhreá aici. Na huimhreacha mícheart tugtha ag Cúige Mumhan dá chéile. An réiteoir cabhrú leo. Nic an Bhaird. Go deas. Go hAlloran. Deis ag Cúige Mumhan admháil a úsáid. Tá sé ag Nic an Bhaird. Más féidir leo éalú amach uaithi seo. Greim á choimeád ag Daly uirthi. An liathróid fós san imirt. Salter Townsend. Goidte anois ag Sloane. Ceapann sí go bhfuil. Ah, sár-imirt. Ó! Tógtha go tapaidh ó Halloran. Ritheann sí isteach in Ellen Patterson. Modh díreach ó Hellman. Slaughter Townsend go Flannery. Finn, dummy. Deas. Go clé. Nic an Bhaird. Imirt scaoilte anois anseo. Agus féach cé atá timpeall na háite, Ugwu. Is breá le Ugwu nuair a fhaigheann sé scaoilte. Salter Townsend, Nic a' Bhaird. Níos mó de Dervla á eisint anois againn. Is an cluiche á n-oscailt suas. Diaidh ar ndiaidh, Flannery. Ana-láimhseáil ar fad. Ah, Méabh O'Leary. Pasáil isteach go Finn. Tá Finn istigh an tríú úd do Chúige Mumhan. An imirt scaoilte agus ansan an liathróid á fháilt ag na himreoirí cearta. Féach ar Méabh O'Leary anso. Pas ó Flannery go Bennett. Neart iontach agus ansan an luas aici, imeacht ar chlé ó Farrell McCabe agus do rith Finn sár-líne chun cinntiú go raibh sí ar fáil. 4 nóiméad is 20 imithe. 3 úd ag Cúige Mumhan agus tá obair mhaith agus imirt mhaith déanta ag Cúige Uladh ach mar atá tarlaithe dóibh sna cluichí eile, déanann siad ina gcodladh feadh leath soicind san agus is leor san do foirne maithe ar nós Cúige Mumhan. Níl Finn sásta léi fhéinig, an bhfuil? Tá! 2 phointe sa bhreis aimsithe ag Cúige Mumhan agus ag Caitríona Finn. 19, 7, 5 nóiméad is 20 imeartha agus d'éirigh le Finn a úd féinig a shlánú, rud atá ana thábhachtach. Moyles ag iarraidh airde a chur isteach san athosnú san. D'éirigh léi go pointe ach ní raibh éinne ó Ulaidh ag rith ina dhiaidh. Salter Townsend go Flannery. Imirt dheas ó Flannery. Níor tháinig sí tríd an lár ón dtaobh, cic éirice. 15 nóiméad go dtí leath ama, 19 7, 3 úd ag Mumhain, úd amháin ag Ulaidh, Siobhán Sheerin le úd agus an slánú den úd do Chúige Uladh ní 14 nóiméad i ndiaidh do Chúige Mumhan ach 7 bpointe chun tosaigh Chloe Pearse a ghortaigh í fhéinig í is í ag aimsiú an scóir. D'imir siad i ngort ina dhiaidh san agus ansan 2 úd deiridh ó Chaitríona Finn agus Chisom Ugwueru. Nic a' Bhaird amach fada ana an saighead caite ag Dervla Nic a' Bhaird. An maul seo ag bogadh go maith. Tugtha chun talún ag Sophie Barrett, réiteoir sásta go raibh an liathróid ag an té gur iompair. Do ghreamaigh Barrett. Faighte ag Siobhán Sheerin. Éalaíonn sí ó beirt, ó thriúr. Ana phas ar fad. Seo chugainn anois Ciara Fitzsimons. Ciara imeacht ón dtaobhlíne. Liathróid coimeádta istigh aici. Greamú thábhachtach déanta ar Fitzsimons ó McInerney. D'imigh sí siar. No, chun tosaigh ansan. Agus Muireadhach a bhí ana-sheans ag Ulaidh. Frithionsaí álainn. Clibirt eile, neart clibirt feicthe againn agus deacair le rá i ndáiríre cé acu den dá fhoireann go bhfuil an lámh in uachtar acu sa chlibirt. Do ghéill Eilís Cahill. Cic éirice, babhta amháin. Ach ar an iomlán, an cuma air go bhfuil Cúige Mumhan ábhairín níos láidre sa phaca. Casann sí arís. Agus Dermot Blake ag rá go b'í Eilís Cahill faoi ndeara é arís agus más rud é go bhfuil sé cinnte de san, cheapfá b'fhéidir go ndéanfadh sé aistriú ar an gclibirt. An réiteoir ag impí orthu é a choimeád ach an babhta so ní Eilís Cahill faoi ndeara ach ar an dtaobh eile Sophie Barrs agus cic éirice géillte ag Ulaidh ón gclibirt agus beidh seans ag Flannery í seo a chiceáil cóngarach don gcúinne agus líne 22 méadar agus síneadh amach ag Deirbhile Nic a' Bhaird. Agus an réiteoir ag rá leo caithfidh siad a bheith níos tapúla anois. Anois mar sé cailliúint easpa foighne orthu ní chás don fheadóg séidte. D'iarracht déanta aige, an-mhaith ón réiteoir. Ceart ar fad aige. Cad é, 20 soicind ab ea? Tá agat Eoin Doyle, bhí sé scríofa san Irish Times roinnt seachtainí ó shin. Mar chás na réiteoirí an riail a chur i bhfeidhm agus do dhein Dermot Blake é sin ansan. Níl aon ghá le bheith chomh mall. Agus dea-chomhartha b'fhéidir. Go gcuirfidh níos mó réiteoirí an riail i bhfeidhm. Kate Flannery. Christina McAloon ón dtaobhlíne. Níl Finn sásta dul sa tseans. Ciceáilte aici. Ní chiceáilte sí rófhada. Ó tá bearna anseo ag Farrell McCague. Fanann sí. Á! Caite isteach. Ní imíonn sí chun tosaigh. Níor dhein arsa an maor taobhlíne. I bhfad Éireann níos fearr ó Ulaidh. Moyles. Trasnú ab ea é sin. Réiteoir sásta nach ea? Moyles arís. Sheerin ar fad. Seo chugainn Sheerin. Ní raibh an liathróid san chun tosaigh an babhta san. Ó! Cuireadh déanach greamú ar an té go raibh ag fanacht ar an liathróid. Agus tá Sheerin chun é seo a chiceáil. isteach sa chúinne agus arís seans iontach ag Ulaidh agus níl an misneach caillte go fóill acu cé go bhfuil 3 úd géillte acu agus go bhfuil 12 phointe eatarthu. Níl amhras ní faic é sin i ndáiríre. Agus i gcoinne Mumhan an bhliain seo caite bhí an cluiche buaite go bog. ag Cúige Mumhan ach lean Ulaidh orthu ag troid agus bhí an-thaispeántas acu sa tarna leath. Bhí sí cruinn arsa an réiteoir. Daly ar cúl mall. Ach sí tar éis éalú amach. Deirbhile Nic a' Bhaird leis an láimhseáil. Tá lámh ag Deirbhile Ní Riada ach tá smacht caillte aici ar an meáchan fhéinig. O'Halloran mar an gcéanna. Meek. Ní raibh ar fáil. Iompraíonn Barr í fhéin ag an liathróid. An liathróid amuigh. Faighte ag Ulaidh. Déanta go deas. Á, féach sin mar ghreamú ó Méabh Óg O'Leary agus fé dhó. Dhein sí an chéad ghreamú agus ansin thug sí fé arís agus níl siad ag scaoileadh leis an ngreamú. Moyles ag lorg é a thógaint go tapaidh ach an réiteoir chun ar sa gcaptaen. The penalty is clear. She is the number 9. You're part of the ruck. You can't touch her. She has to be a metre away before you can touch her now. That's new laws, okay? Number 2, I'm hearing her voice way too much. Yeah. You are the captain. Yeah. And I'm happy to talk to you. Perfect. Okay? Yeah. You want to talk to me at that last minute. It was just the, the crossing. Yeah, but you, your tackle was made. It made no imp material impact, so okay. you drove her back. So you're right, but there was no material impact Perfect. on that. Thank you. Okay? Huh? Twice now and I That Just I'm just letting you know. Yeah, yeah. It's my job. No, that's absolutely right. Enda Daly just ag rá leis an réiteoir anois, cúpla babhta anois go cic éirice géillte acu agus agus an ainm ach iarraidh rá leat a réiteoir ar eagla na heagla nár thuig tú agus gan amhras na captaein ag iarraidh bheith chomh cabhrach is gur féidir leo is aon nod nó treoir a thabhairt don réiteoir gur féidir leo go déanfar é sin. Moyles isteach sa chúinne léi. Jab déanta. Beidh an síneadh amach so spéisiúil anois agus conas mar a n-úsáidfidh siad an maul. An liathróid acu. Daly an chéad jab a bheith cruinn. Chéad jab déanta. Tá ar aghaidh go mall siar i dtús báire agus anois, ó, tá ana-sheans anseo má leanann siad leo Daly ag iarraidh casadh amach as. O'Halloran le greamú tábhachtach. Bennett ag faire. Iompraithe go deas. Méadar ón líne úd. Bhfuil éinne ar fáil? Níl. Meek trasna go Moyles. Bhfuil an cliathánaí ann? Tá! Tá Ulaidh istigh. Ana-scór. Ana-fhreagra. Sin í Ciara Fitzsimons. Beidh an úd deacair le slánú ach nach cuma. Tá an tarna úd aimsithe ag Ulaidh agus ag Ciara Fitzsimons. An-imirt ar fad. Tuiscint mhaith ó Meek agus íoc ar Moyles a fanacht go dtí an soicind deiridh sular chaith sí an liathróid amach i dtreo Ciara Fitzsimons. Níl ach 7 bpointe idir an dá fhoireann agus dá bhféadfadh Sheerin é seo a chiceáil, Ní bheadh ach an 5 phointe idir an dá fhoireann ach cic deacair é seo. Uillinn géar, an bhfuil an neart is an cruinneas aici? Buailte agus ní raghaidh sí sin an fhaid ceart. Mar sea, is 7 bpointe an difríocht idir an dá fhoireann agus tá caint fada ag Cúige Mumhan acu le chéile. Is léir nach bhfuilid sásta le conas mar atáid ag imirt i láthair na huaire. Flannery, 4 nóiméad le dul go leath ama. An bhfuil scór eile sa chluiche roimis san? Farrell McCabe sásta leis an liathróid. Nic an Bhaird á lorg. Déanamh go maith, cinntiú nach bhféadfadh le do Nic an Bhaird an liathróid san a ghagadh is a ghoideadh thar n-ais. Meek. Moyles lena deasóg. Buailte go deas. Gabby Moyles. Agus spás feicthe ag Flannery ar an dtaobh eile den ngort. Maeve Óg O'Leary. Greamú tábhachtach déanta agus titim ar an taobh ceart chomh maith. Tá briseadh déanta agus anois an bhfuil an luas ag Fitzsimons. Tá úd amháin aici agus d'fhéadfadh sí imeacht fé na pollaí agus beimid ar chomhscór roimis leath ama agus 2 úd anois ag Fitzsimons. Ana-theacht aniar. Flannery, á, bhí imreoirí acu agus do sheas Fitzsimons idir í fhéinig is an liathróid. Ana-fhreagra ar fad agus nótálta ar fad ó Chiara Fitzsimons. Début aici, pointe aici, tissue sáite suas a cincín aici, fuil ag sileadh is nach cuma leo mar tá seans ag Siobhán Sheerin na foirne seo a chur ar chomhscór. Díreach roimis leath ama, 3 nóiméad le dul, ní raibh éinne ag súil le seo. Tá Niamh Briggs lán de chaint taobh thiar dos na pollaí. 10 soicind aici fágtha é seo a chur thairis an dtrasnán. Sheerin. Buailte go deas aici, bhuel, á, níl sé curtha thar an trasnán, bhí brú ama uirthi. Nach mór an trua é sin nár éirigh léi. Seans ag Ulaidh dul isteach ar chomhscór in ionad san. Clog stoptha, Caitríona Finn. Bhí sí ag glacadh le cóir leighis ach tá sí ceart go leor arís. Agus leanfaimid orainn. Flannery, bhfuil an 10 méadar bainte amach aici ar éigean. Agus botún láimhseála díreach i ndiaidh duit scóráil. An rud deiridh atá uait. 2 nóiméad, bhfuil Ulaidh in ann falla dhearg na Mumhan a stopadh lena falla bán fhéinig? 2 nóiméad go dtí leath ama. 6 scór atá feicthe againn. Seo curtha isteach. Tá Méabhóg O'Leary á lorg. Faighte ag Méabhóg. Agus cic éirice buaite ag Cúige Mumhan agus seans iontach acu anois imeacht isteach sa chúinne. Beirt sínte, triúr sínte ag Ulaidh. Sloane seasta, beirt sínte. India Daly. Clog stoptha agus an réiteoir Dermot Blake ag rá le Daly, Tóg do chuid ama, níl aon deabhadh. Gach rud go breá. Agus cóitseálaí Uladh ag iarraidh. Comhrá spéisiúil idir an réiteoir Dermot Blake, oiliúnaí Uladh agus an chéad ranna ó thaobh cad tá ag tarlú, canathaobh gur ghéilleadar cic éirice is cad gur gá dóibh a dhéanamh. Clog tosnaithe arís. Caitríona Finn. Raghaidh sí i dtreo an chúinne. Déanta. Chéad jab eile an liathróid a chaitheamh isteach go cruinn. Liathróid faighte ag Dervla. Tá sé ina ghlac aici. Fada i dtreo Méabh O'Leary. Níl sí chun tosaigh do dhein. Agus bhí sé de cheart ag O'Leary greim a choimeád ar an liathróid san. Do bhuail sé an dá láimh. B'fhéidir nach raibh sé mar a bhí cuid de na gcaitheamh níos luaithe ag Dervla go raibh sé ina saighead. Coimeád súil ar an gclog, 30 soicind nó mar sin, agus Ulaidh chun cinntiú an ruaig a chur ar an liathróid seo chomh tapaidh gur féidir leo. Gach éinne ag faire ar an gclog. Tá seans mhaith ag Cúige Mumhan anseo anois dá bhféadfaidís brú éigin a chur ar an gclibirt. D'fhéadfaidís an liathróid a fháilt amach, níl faic sa cheann ag Ulaidh ach an ruaig a chur air agus deireadh a chur leis an gcéad leath. Liathróid curtha isteach. Ó, níl sé húcáilte siar. Siar leo, siar leo. Táid ar fad á lorg. Bhfuil sé pioctha suas again amach as an imeall. Faighte ag Sloane. Rothlaíonn sí beagáinín. Salter Townsend á lorg. Faighte. Agus, ó, amach leis an liathróid. Agus tá leath ana, ana-thaitneamhach rugbaí feicthe againn anso in Ulaidh. Tá sé úd feicthe againn. Táimid chun sos beag a ghlacadh ach beimid thar n-ais i gcomhair an tarna leath i gceann 10 nóiméad nó mar sin. An scór leath ama i mBéal Feirste, 3 úd ag Ulaidh, 17, 3 úd ag Mumhan, 19. An scór leath ama, Ulaidh 17, Cúige Mumhan 19. Jab maith déanta ag Cathal. Abby Salter-Townsend fanacht an liathróid ag Chloe Pearse. Titfidh sí thairis an líne. N'fheadar an aimseoidh Chloe Pearse úd níos simplí ná san. Mar a luas, laoch na himeartha sa dhá chluiche eile go dtí so. Teicníc deas ciceáilte breá. Bua é stopadh. O'Halloran sáite as an slí. Ah, i bhfad níos fearr ó Ulaidh. Seo chugainn anois O'Connell. Féidir léi scaoileadh leis an liathróid. Tá brú taobh amuigh. Noonan ag lorg cabhrach. O'Connell. Liathróid fágtha do Mheek. Moyles. Pas deas go. Seo chugainn Siobhán Sheerin. Sheerin thairis an líne. An scór aimsithe ag Siobhán. Bhfuil an ceann san curtha thar an trasnán aici? Tá, an-mhaith ar fad. Táimid ar Salter-Townsend. Agus anois Ugwueru. Á, go hálainn ó Ugwueru. Níl éinne in ann stop a chur léi. Isteach sa chúinne le Ugwueru. Ró-shimplí. Agus is an cluiche á n-oscailt suas. Diaidh ar ndiaidh. Flannery. Ana-láimhseáil ar fad. Á, Méabh O'Leary. Pasáil isteach go Finn. Tá Finn istigh an tríú úd do Chúige Mumhan. Ag dul ar feadh an leath soicind san agus is leor san do foirne maithe ar nós Cúige Mumhan. Níl Finn sásta léi féin. Éalaíonn sí ó beirt, ó thriúr. Ana-phas ar fad. Seo chugainn anois Ciara Fitzsimons. Ciara nach. Iompraithe go deas. Méadar ón líne úd. Bhfuil éinne ar fáil? Níl. Meek trasna go Moyles. Bhfuil an cliathánaí ann? Tá! Tá Ulaidh istigh. Ana-scór. Ana-fhreagra. Sin í Ciara Fitzsimons. Tá briseadh déanta agus anois an bhfuil an luas ag Fitzsimons? Tá úd amháin aici agus d'fhéadfadh sí imeacht fé na pollaí agus beimid ar chomhscór roimis leath ama agus 2 úd anois ag Fitzsimons. Cé a chríochnóidh sa tríú is an ceathrú áit? An scór leath ama, 19-17, Cúige Mumhan atá chun tosaigh agus baineadh geit diamhair astu sa chéad leath, níl aon dabht fé san. Agus iad ag súil le taispeántas ábhar níos fearr táim cinnte sa tarna leath áirithe seo ach Cúige Uladh ag imirt go maith, an-theacht aniar agus Ulaidh díomách nach bhfuil siad ar comhscór. Bhí ana-sheans ag Siobhán Sheerin an úd deiridh a shlánú, an tarna úd de chuid Ciara Fitzsimons. Moyles glanta amach aici sin. Fanacht le na comharthaí. Agus síneadh amach a bheidh ann. Agus siar linn. Níor ciceáileadh é sin laistigh den líne 2 méadar is fichead. Seo chugainn India Daly. Ulaidh siúl isteach. In airde leo, faighte go deas, ní raibh sé cruinn. Ian O'Halloran nótálta do Chúige Mumhan ansan brú a chur ar Daly is í ag caitheamh an liathróid isteach. Clibirt a bheidh ann. Agus címid go bhfuil aistriú déanta ag Cúige Mumhan. Tá Eva Prendergast, nó Eve, tar éis teacht isteach. Uimhir 21 ar drom, cíonn tú ansan í, tá an liathróid ina láimh aici. Ní aon crúcáil air sin, nach cuma, seo chugainn Finn. Tá sí bogtha go uimhir 10, aistrithe déanta do Chúige Mumhan cheana féin ag bogadh níos fearr. Seo duine eile, Lucia Lynn, á lorg uimhir 22 ar drom aici sin. Iompar dheas ó Noonan. Méabh O'Leary. Titeann sí thairis an líne 22 méadar. Finn bogtha go 10. Gluaiseacht níos fearr ó Chúige Mumhan. McInerney á lorg go Finn. An-dheas ó Finn. Seo chugainn Ugwueru. Tá úd cheana féin aici. An babhta seo do dhéanann McCormack cinnte nach féidir le Ugwueru éalú thairis éinne. Nic a' Bhaird. Siar le Dervla. Sheerin leis an ngreamú ar Dherbhla Nic a' Bhaird. Déanta go deas ag Lynn. Bhí goidte anois ag Sloan. Ní go fóill. Cahill. Prendergast ag rá leo teacht timpeall an cúinne go bhfuil bearna ann. Burke an babhta seo. Prendergast arís go Finn. Pas bog éadrom go O'Leary. Méabh Óg amach arís fós. Slí éigin tá Finn ar fáil. Níl aon ghá léi. Conas gur éirigh le Méabh Óg O'Leary éalú ansan? Tógadh chun talún í. Címid arís é seo. Féach an pas deas ó Finn agus an coimeádach greamaithe. Ar scaoil sí leis an liathróid, d'ardaigh sí é, ní raibh Ulaidh ag súil leis sin agus tá bús cinnte fé Chúige Mumhan, 3 nóiméad imithe agus tá úd eile faighte acu. Tá ag imirt agus cuma diongbháilte orthu ó thosnaigh an tarna leath. An captaen Méabh Óg O'Leary. leis an scór agus seans ag Finn anois an úd san a shlánú. 24 17 3 nóiméad imithe ana-thús leis an gcluiche sa tarna leath. Finn déanamh a jab faighte aici, curtha thairis an trasnán 26 17 an scór 9 bpointe idir an dá fhoireann. Agus an bhfuil teacht aniar eile a Ulaidh? Tá sé déanta fé dhó acu, fé thrí acu. An féidir leo é a dhéanamh uair amháin eile? Tá gach iarracht déanta ag Cúige Mumhan go dtí so éalú uathu. Ach tá sprid is misneach mhaith léirithe ag Ulaidh. Moyles amach ar chlé. Finn. Bennett. Gan amhras gortaíodh Chloe Pearse i ndiaidh 10 nóimeant. Cailliúint ab ea í. Méabh Óg O'Leary, Bhí Dervla Nic an Bhaird ar fáil ach ní fhéadfadh sí an liathróid a chur ina ghlaic. Nic an Bhaird, siar go O'Leary. Ugwueru. Siar go O'Leary. Do phreab sé isteach ina lámha. Anois Finn, beidh ar an liathróid fanacht san imirt. Spiral curtha aici leis an liathróid. Kate Farrell McCabe ag ligint don liathróid ubhchró preabadh, rud b'fhéidir nár cheart a dhéanamh. Í ag iarraidh éalú timpeall ar Lynn. Cóngarach don dtaobhlíne, O'Halloran á lorg, fanann sí. Bíonn greamú ard, sea. Breá simplí don réiteoir agus Éilís Cahill a bhí nó b'í Gráinne Burke faoi ndeara. N'fheadar an mbronnfar cárta anseo. Amach gur bhuail sí bun an smig. Beidh focal ag an réiteoir le Méabh Óg O'Leary. There's no mitigation. Yellow card. It's alright girl. Yeah, cárta buí bronnta ar Burke. Breá simplí don réiteoir. Ró-ard. Leis an ngreamú. 10 nóimeant mar sea ar an mbinse chun a bheith ag Gráinne Burke. Agus táimid ceart go leor arís, gach duine go breá. Abby Moyles. Is iad ag rá le Niamh Briggs bailiú léi don bpáirc. Beart déanta ag Moyles, ana-chic. Lasmuigh den líne 2 méadar is fichead. Síneadh amach do Daly, tá an liathróid ina ghlac aici. D'fhéadfadh sí é a tógaint tapaidh anois, níl Cúige Mumhan ann. Buaite go deas ag Patterson. Daly go Moyles taobh istigh i dtreo Marley. Imirt mhaith ó Mharley. Moyles mar an leathchúlaí clibeartha á lorg ná Beacom. Finn glanta as an tslí. Moyles. Seo chugainn McCormack. Ana-dheas ó Marley. Moyles. Farrell McCabe. Anois tá 2 úd ag Fitzsimons cheana féin. Ugwueru. Lámha timpeall ag iarraidh sá thairis an dtaobhlíne. Déanta go maith ag Fitzsimons fanacht san imirt. An liathróid ar fáil, an bhfuil? Tá. Seo chugainn Meek. Sin an-ghreamú ar fad ó Méabh Óg O'Leary. Meek. Moyles. Bearna feicthe aici, faighte ag O'Connell. Aisling O'Connell. Agus níl aon chead leis sin ag O'Halloran. Cinneadh le glacadh b'fhéidir anso nó le déanamh ag Ulaidh. Tá an liathróid nó an cic díreach os comhair na pollaí ach cheapfainn go raghaidh siad i dtreo an cúinne agus an bhearna a laghdú arís. Tá imreoir sa bhreis acu gan amhras. Nó clibirt á lorg acu. Huh. Níl aon Gráinne Burke mar sea beidh orthu duine eile a bhaint den ngort. Sí O'Halloran atá amach den ngort. Ciara McLaughlin, duine amach atá tar éis teacht isteach do Chúige Mumhan. Imreoir sa bhreis ag Ulaidh. Ah, an liathróid caillte acu. Á, níor imigh sé sin i gceart dóibh ar chor ar bith. Ní short a bheith smeartálta ach an diabhal air a bheith ró-shmeartálta. Béarach amach orthu ansan. Nic an Bhaird. Simpliú an jab. Agus Finn ag glanadh gach aon rud, an léigear ardaithe go fóill. Farrell McCabe. Iarraidh preabadh ó Ugwueru. Do phreab sí isteach i lámha Ciara McLaughlin. Faighte ag Stacey Sloane. Níl sí feicthe puinn againn an liathróid ina láimh aici. Ach bhí Aoife Corey go maith. Do léigh sí agus do thuig sí cad go raibh ar siúl ag Stacey Sloane. Maeve Óg O'Leary. Finn fanacht. Láimhseáil álainn anois seo chugainn Corey. Greamú déanta ag Marley uirthi. Láimhseáil iontach ó McLaughlin. Seo chugainn Finn. Bennett, láimhseáil álainn seo go haoibhinn ar fad. Bhfuil Noonan in ann rith isteach sa chúinne Ugwu léi cheart go mbeadh úd eile. Ah, dummy álainn agus cor coise bainte ag Sophie Barrett ar Noonan. Cheap Noonan go raibh aici, ní amháin san, cheap sí ansan go mbeadh Ugwu aici. Go diail ó Sophie Barrett agus Moyles á ghlanadh amach. Féach air seo mar ghreamú ón uimhir 3 díreach ansan. An rúitín clé, greim aici air agus stop curtha aici le úd. Nic a' Bhaird, amach gairid, ana-chliste ar fad. Méabh Óg O'Leary, an dtabharfaidh sí thar n-ais le Dervla Ní Éanaigh. Úd amháin ag Méabh Óg. Caithfidh sí scaoileadh leis an liathróid. Níor scaoil sí leis an t-ádh léi. Bhí sí suite ar an bhundún fad a dhóthain. Cahill ag iarraidh titim thairis an líne. Gan amhras imreoir sa bhreis ag Ulaidh. Ní cheapfá é faoi láthair. Agus thairis an líne leo! Ah, coimeádta in airde. Ar fheabhas. B'í sin Stacey Sloane. B'í. Glanfar amach an liathróid. Agus sár-chosaint ó Ulaidh. Tosnú le Sophie Barrett i dtús báire. Cheap O'Leary cinnte go raibh sí istigh. Faighte ag Prendergast. Finn go Lynn. Greamú mhaith eile, babhta ó Beacom. Nic a' Bhaird. Pas éadrom go dtí Clohessy. Clohessy amach clé go deas ach ansan isteach i lámha Siobhán Sheehan. Go Marley. Tá siad ag brú gach éinne as an slí. Beacom arís. Siar leis an liathróid. Barrett, Tá greim uirthi agus an Moyles á ghlanadh amach agus a bpreab sí ar an líne bán. An gá dúinn imeacht siar? Ooh, níl fhios ag an réiteoir ná an maor taobh líne. Imreoir gortaithe ag Ulaidh, cor leighis á fháilt acu. Beacom. Buille sa chloigeann faighte aici. Leanfar ar aghaidh leis an imirt arís mar seo agus éinne ceart go leor. Agus Cúige Mumhan ag imirt go maith sa leath áirithe seo. Naomhóg O'Leary imeacht in airde. Agus cic éirice géillte acu, áfach. Níor scaoileadar leis an liathróid agus. Glanta amach. An bhfuil, tá sé ráite agam cúpla babhta, an bhfuil teacht aniar eile i Ulaidh? Tá sé déanta cúpla babhta acu. Beidh siad in ann a dhéanamh arís. Titeann an liathróid uathu áfach. Ah, anois tá seans ag McInerney. An bhfuil an luas aici éalú ó Bheryl McCabe? Tá an cuma air go bhfuil. Tá sí fós amach, fós amach! Úd! Faighte ag McInerney. An-luas léirithe aici. Amach leo agus arís botún láimhseála ó Ulaidh faoi ndeara é sin. Moyles siar agus 80 méadar, 60 méadar nó mar sin le rith aici. Dhein sí é go deas agus déarfainn go b'in shin. Tá an pointe bónais acu cheana féin, an cúigiú úd anois. Agus sin le ceathrar déag ar an ngort agus an réiteoir ag tabhairt amach fén teas. Nach breá an rud é a bheith ag tabhairt amach fén teas i mí lár, i lár mí Lúnasa. Finn. An féidir léi an úd seo a shlánú? Teicníc breá aici ach níl sé cruinn aici. Agus is Cúige Laighean go mbeidh leo. Agus do chuireas an ceist an bhféadfadh Ulaidh é a dhéanamh arís, an bhféadfaidís teacht aniar arís agus ní fhéadfaidís agus an ubhchros so ní féidir brath uirthi. D'imigh an pas siar ach do phreab sé go deas isteach i lámha Alana McInerney a ghlac a seans agus anois tá na himreoirí seo ag imirt ar son áit tosnaithe an tseachtain seo chugainn sa chluiche ceannais i gcoinne Cúige Laighean. Imreofar í sin i bPáirc Energia i nDomhnach Broc. Beidh sí le feiscint ar Spórt TG4. Caitríona Finn. Ana-ghlan amach uaithi sin. Chomh saoráideach. Moyles. Fearghal McCabe, clé, deas, cá raghaidh sí anois? Moyles arís go Sloane. Caithfidh Ulaidh iarracht a dhéanamh Sloane a chur ar an liathróid níos minicí nó í seo, Siobhán Sheerin agus an-ghreamú ó McLaughlin ar Sheerin. Agus bhfuil rás eile anseo againn, Marley amach siar, Marley ag scaoileadh léi. Triúr ó Chúige Mumhan timpeall ar an liathróid san. Ach cad é mar ghreamú ó Ciara McLaughlin ar Siobhán Sheerin. Siobhán atá tar éis a bheith ar fheabhas ar fad. Thank you. Brenda Barr. Ní raibh sé cruinn agus tuigeann Cúige Mumhan go bhfuil an lámh in uachtar. Saoire a ghreamú sa chlibirt acu. Tá Sally Kelly tar éis teacht ar an bpáirc, uimhir 20 ar a drom léi sin. All in. Hold on. Crouch! Bind! Set! Hold that! Naomhóg á fhágaint. Finn McInerney, ah, go haoibhinn ar fad agus bhfuil Ugwueru chun é seo a chríochnú, duine ar dhuine, isteach léi, íslíonn sí díreach lasmuigh, tá sí gortaithe agus tá sí ag iarraidh titim thairis an líne, sin í linn is dóigh liom, titim thairis an líne, coimeádta in airde agus Ugwueru ceart go leor arís, tá, thit sí ar an gualainn deas. Agus sin an tarna babhta go bhfuil éirithe ag Ulaidh imreoir Chúige Mumhan a choimeád ón brú a chur ar an liathróid thairis an líne úd. Déanaim dearúd chomh maith ar an ngreamú iontach ó Sophie Barrett ar Maeve Óg O'Leary. Glanta amach ag Moyles. Ugwueru. Tá uimhreacha ag Cúige Mumhan anseo, ceathrar i gcoinne beirt. Ní gá dóibh ach an liathróid a chur tríd na lámha. Maeve Óg O'Leary. Sár-chluiche imeartha ag an gcaptaen. Prendergast ag tochailt. Finn. Ní aon dabht go bhfuil aistriú déanta ó tháinig Prendergast isteach mar leathchúlaí clibeartha agus Finn bogtha go 10. Deirbhile Nic a' Bhaird. Greim mhaith ar an ngeansaí. Siar leis an liathróid. Titeann siad thairis an líne arís. Bhfuil brú curtha ar an liathróid. Níl sé coimeádta in airde. An úd aimsithe agus bronnta agus Maeve Óg O'Leary, úd eile ag an gcaptaen, é tuillte go maith aici. Ana-chabhair aici ó Claire Bennett a tháinig ar an ngort in áit Chloe Pearse. Agus cheart go mbeadh 2 phointe sa bhreis a aimsiú ag Caitríona Finn chomh maith. Crainn díreach os comhair dos na pollaí mar a chíonn sibh. 59 nóiméad imithe tá Cúige Mumhan tar éis tarrac leo go maith. Ba léir go dtugadh léasadh teanga éigin dóibh ag leath ama mar táid tar éis a bheith i bhfad Éireann níos slachtmhar sa tarna leath so. Níl aon scór géillte agus níl aon chomhartha go bhfuil siad chun scór a ghéilleadh agus an bheart déanta ag Finn. 2 phointe eile, 38, 17 an scór. Ceathrar ceathrar atá ag teacht chun páirce d'Ulaidh agus beidh siad siúd ag imirt i gcoinne Connacht an tseachtain seo chugainn chun feiscint cé a chríochnóidh sa tríú nó sa cheathrú áit. An-dhíomá ar Chonnacht inniu. Cheapadar go raibh acu i gcoinne Laighean. Ana-thaispeántas, iad chun tosaigh ag leath ama ach d'éirigh le Cúige Mumhan, Cúige Laighean 2 úd a fháil sa tarna leath ó Lade agus do dheineadar a dhóthain. Ugwueru imithe den ngort agus a rá n'fheadar an gortaíodh í an babhta deiridh ag iompar an liathróid. Ní aon díobháil sos a thabhairt dos na himreoirí so anois agus an cluiche mór san acu an tseachtain seo chugainn. Moyles. Faighte ag Corey. Moyles arís. Ag iarraidh éalú. Beart greamaithe. Sloan. D'imigh sé chun tosaigh. Riail an bhuntáiste á n-imirt. Faighte ag Heonan. N'fheadar an bhfaca an réiteoir an liathróid amach chun tosaigh. Agus ní ag san, cic éirice d'Ulaidh. 20 nóiméad le dul. Moyles. Ana-chic ar fad ó Abby, ó Abby Moyles. Daly. Agus Ulaidh ag tógaint a gcuid ama dul isteach sa síneadh amach. An chuid is mó tá sé tar éis oibriú dóibh. Oibríonn sé arís an babhta seo. An maul, d'fhéadfadh an maul seo déanamh go maith. Níl ach triúr ag Mumhain chun stop a chur léi. Georgia Boyce. Mar leathchúlaí clibeartha. Seo chugainn arís í. Boyce. Nó díreach ó Bharrett. Boyce. Agus d'éalaigh sé amach mar a dhéanfadh barra gallúnach arís. Cuimhnigh siar nuair a bronnadh an cárta buí san ar Gráinne Burke. Bhí rogha le glacadh ag Ulaidh. Ciceáil thar an dtrasnán nó isteach sa chúinne, níor roghnaíodar ceachtar acu. Do roghnaíodar an chlibirt agus nár tharla an rud ceannann céanna don liathróid an babhta san. D'éalaigh sé amach an taobh mar a dhéanfadh barra gallúnach agus ina dhiaidh san níl aon stop tar éis a bheith le Chúige Mumhan. 4 úd, 3 úd aimsithe sa tarna leath, 3 chinn sa chéad leath agus cúpla ionadaí eile ag teacht chun na páirce. Siobhán Sheerin ag fágaint slán agus Farrell McCabe ag fágaint slán. Gilmore istigh, McCluskey chomh maith céanna. Boyce. Moyles a scaoil léi. Moyles. Cic beag deas ach preab sí go deas do dhein i bhfuair Megan Crilly. Ach greamú ard. N'fheadar an mbeidh focal ag an réiteoir. Beidh is léir leis an ngreamú san. Cárta buí á bhronnadh. Do Marley an bhfuil? Tá. Agus imreofar an chéad 10 nóiméad eile, 15. I gcoinne 14. Ní hí sin an cic is fearr. Tá Flannery anois istigh ar an bpáirc. Kate Flannery. Dervla Nic an Bhaird chomh maith céanna. Caite go deas aici ach no. Cam arsa an réiteoir arís agus tá cuma bailithe ar Dheirbhile. Megan Simpson ina ghabh isteach. Boyce. Moyles. Ok, níos fearr, agus díreach mé ar tí a rá níos fearr ó Ulaidh. Botún láimhseála, imreoir sa bhreis ag Cúige Mumhan. Conas mar a bhainfidh siad leas as? 15 nóiméad le dul. Maeve Óg O'Leary. Siar go Flannery agus sásta bróig a chur leis an liathróid. Coimeád san imirt ag Fitzsimons, 2 úd aici cheana féin. Ó, éalaíonn sí go deas ó Lynn. Fós ag dul. Tá luas ag Fitzsimons, ní aon dabht fé sin. Nic an Bhaird á ghoid thar n-ais agus sár, sár obair ó Dheirbhile Nic an Bhaird. Tá sí tar éis bheith ana-chóngarach cúpla babhta inniu chun an gadaíocht áirithe san a dhéanamh agus ar deireadh d'éirigh léi. Flannery, N'fheadar cén sórt liathróid é sin a chiceáil Flannery, ní minic a chífeá é sin. Agus Flannery go maith ag ciceáil de ghnáth. N'fheadar bhfuil a muinín buailte, ní de bheith bainte den ngort ag leath ama. Ach san á gcur thar n-ais ar an ngort. 8, 17 an scór. Imreoir sa bhreis ag Mumhain don chéad 7 nóiméad eile. Agus ní hí Deirbhile Nic an Bhaird atá ag caitheamh an liathróid isteach a thuilleadh. Ionadaí déanta. Tá Alicia Flynn istigh. Agus níl éirithe níos fearr léi sin ná mar a bhí ag Nic a' Bhaird agus an bogach an liathróid chun tosaigh. Boyce ag fanacht leis an liathróid a chur isteach. Réiteoir sásta, tá sé seo níos socraí. Tá Moyles á chiceáil taobh thiar agus preabann sí go deas do Chrilly, siar le Crilly. Prendergast léi féinig, níl aon chabhair aici. Ar deireadh tagann Lynn agus Méabh Óg O'Leary, cé eile? Agus McLaughlin á chaitheamh siar ach n'fheadar raibh éinne ag fanacht leis an bpas. Flannery, dummy beag deas. Dummy eile. Pasáilte go gleoite. Agus ar deireadh, bróig curtha leis an liathróid. Ah! Fitzsimons bocht. Í tar éis a bheith nótálta an lá ar fad. As gach seans an liathróid is simplí atá faighte aici an lá ar fad. Botún láimhseála. Cóir leighis á bhronnadh ar Méabh Óg O'Leary. Ní bheidh siad ag dul sa tseans léi sin, déanaim amach. Muid leanúint ar aghaidh. Onóir sa bhreis fós ag Cúige Mumhan. 4 nóiméad eile acu dó san. An réiteoir sásta, raghaimid arís. Caite isteach ag Prendergast. Siar leo. Corey. Ah, neart iontach ó Corey. Tá Flannery taobh léi. N'fheadar an mbeidh aon ghá le dummy beag in Ah, féach air sin! Go haoibhinn ar fad ó Corey agus Fitzsimons féinig maith dhóthain di. Agus rófhada do Corey. Go haoibhinn. Agus féach ar Fitzsimons. Buaitear uirthi. Ach féach ar an méadar so. Á, thraoch Corey. Agus níor stop Fitzsimons. B'é sin an tríú babhta go bhfuil stop curtha le Cúige Mumhan scóráil. Ugwueru, O'Leary agus ansan Fitzsimons á dhéanamh ar Corey. 10 nóiméad le dul. Boyce siar go Moyles. Glacann sí soicind sa bhreis. Seo chugainn anois arís iad. Iompar go deas, Kelly. Agus láimhseáil bhreá ó Lynn. Nic a' Bhaird. Méabh Óg O'Leary. Éilis Flynn, nó Alicia Flynn cheart dom a rá, níos fearr ó Chúige Mumhan. Imreoir sa bhreis fós acu. Faighte ag Bennett. Siar go Lynn. Ciceáilte thar a ceann Crilly á leanúint agus Fitzsimons glanta amach aici agus tá sí ag leanúint a chic féinig. Iad ar fad ag fanacht leis an liathróid. Seo chugainn Méabh Óg O'Leary arís eile. Faighte aici. Agus tá Cúige Mumhan ag teacht arís. Greamú déanta ag India Daly. Nic a' Bhaird, téann an liathróid chun tosaigh agus Ulaidh fós ag troid. Sáriarracht á dhéanamh acu. Moyles. Ah, sciorr sé dá bróig. Ní raibh aon bhuntáiste. An réiteoir ábhairín flaithiúil ansan. Agus Boyce ag fanacht. Tógaint a cuid ama. Liathróid curtha isteach. Faighte. Agus anois amach le Daly. Deirbhile Nic a' Bhaird leis an ngreamú. Agus cic éirice. Ulaidh ar an ionsaí. Agus Ulaidh, mar a bhíos a rá, lán de sprid, lán de mhisneach go fóillín agus tá Marley thar n-ais ar an ngort. Cúigear déag i gcoinne cúigear déag an sé nóimeat deiridh imeartha. Ainmneofar laoch na himeartha i gceann nóimeat nó dhó ach cífimid cad a dhéanfaidh Cúige Mumhan an babhta seo. Tá spás taobh amuigh. Seo chugainn McInerney. Tá úd dá cuid féin faighte aici. Ní bheidh an liathróid chun tosaigh do dhin agus tá sé chomh maith gan tabhairt fé laoch na himeartha agus do Ulaidh is dócha an-thaispeántas ó leithéidí Fitzsimons. 2 chinn d'úd aici sin agus do Chúige Mumhan ansan. Tá Clohessy tar éis a bheith go maith agus deas McInerney a fheiscint ag aimsiú úd di féinig agus shocraigh Finn rudaí thíos ach laoch na himeartha do Chúige Mumhan inniu ná captaen na foirne, Méabh Óg O'Leary. Tá Méabh Óg tar éis a bheith nótálta ar fad, go háirithe ó gortaíodh Chloe Pearse. Do bhog sí siar ansan go dtí cúl na clibeartha mar a chíonn sibh, 2 chinn d'úd sa tarna leath agus taispeántas uachtach iontach ó thaobh ceannaireacht agus í sásta na greamaithe, an obair chrua a dhéanamh agus, ó, in ainm Dé, n'fheadar an bhfaca sin riamh i mo shaol. So, sí Méabh Óg O'Leary, laoch na himeartha Vodafone do bhabhta 3. Taispeántas iontach ón gcaptaen. Mar a bhíos a rá, iompar an liathróid, obair chruaidh ó thaobh greamaithe agus nuair ba ghá le ceannaireacht agus splanc sí Méabh Óg O'Leary a thug é sin dá fhoireann. Boyce. Moyles go Marley ach ansan moillíonn rudaí síos dóibh. Glanta siar ag Moyles. Preabfaidh sí go deas ach díreach lasmuigh den líne 22 méadar mar síneadh amach mar sea a bheidh ann do Chúige Mumhan agus muid ag druidim i dtreo deireadh an chluiche. 4 nóiméad le dul agus chaithfeá bheith ana-thógtha le taispeántas Chúige Mumhan sa tarna leath go háirithe. Cinnte beidh siad díomách le cad a tharla sa chéad leath. 3 cinn d'úd aimsithe acu ach do ghéilleadar 3 úd chomh maith. Is bhí an t-ádh dearg leo nach rabhadar ar comhscór ag leath ama. Bhí mí-ádh le Siobhán Sheerin nár éirigh léi an úd deiridh san ó Fitzsimons a shlánú. Agus ansan bhí ana-sheans ag Ulaidh sa tarna leath. Cic éirice buaite, cárta buí bronnta ar imreoir Chúige Mumhan ach sa chlibirt a roghnaíodar nár d'éalaigh an liathróid amach taobh na clibeartha ar nós barra goilliúnach agus níl aon seans i ndáiríre cruthaithe acu ó shin agus tá Cúige Mumhan tar éis bheith i bhfad Éireann níos slachtmhaire, níos fearr. Seo chugainn Fitzsimons, tá sí tar éis bheith ar fheabhas, tá sí ar tóir hat-trick di fhéinig. 3 nóiméad le dul. Moyles. Ag lorg an liathróid arís. Boyce go Moyles. Níl éinne ar fáil. Tobar nár éirigh le McInerney úd eile a aimsiú. Is í ag rith idir í fhéin agus an liathróid. Tá Noonan sínte. Gortú buailte. Agus tá sé te amuigh ansan. Níl aon dabht fé sin. Cuid de na himreoirí ag puthaíl. An clog stoptha ag an réiteoir agus 2 nóiméad go leith le dul. Beirt sínte, imreoir amháin d'Ulaidh, imreoir eile do Chúige Mumhan. Agus cois deas, b'í sin í Stephanie Noonan atá thíos, a cheap go raibh an úd aici sa tarna leath go dtí go bhfuair Sophie Barrett greim ar an cos clé agus stop a chur léi. Agus Craobh Rugbaí Craobh Rugbaí Domhanda, Corn Domhanda tosnaithe inniu chomh maith céanna agus tá athbhreithniú á dhéanamh acu ar struchtúr na cluichí do rugbaí na mban in Éirinn agus gan amhras tá an AIL críochnaithe 2 mhí nó 3 mhí agus ansan bíonn craobhanna idirchúige ach an Corn Domhanda ar siúl. N'fheadar ab é sin an am is fearr lena bheith ar siúl ach bíonn scil iontach is an-dul chun cinn déanta sa chomórtas áirithe seo agus níl Stephanie Noonan i gceart in aon chor mar a chíonn sibh. Agus an cos deas gabháilte, tá súil agam go mbeidh sí ceart go leor don tseachtain seo chugainn. Agus beidh Matt Browne ag cinntiú agus ag cuimhneamh an rud ceannann céanna chomh maith. Liathróid istigh. Faighte ag India Daly. Maeve O'Leary á tarrac anuas. Boyce ansan leis an ngreamú chomh maith. Moyles. Ana-choisíocht ó McCormack. Tá Marley taobh léi. Beidh ar Marley jab a dhéanamh. N'fheadar an dtáinig sí isteach go dleathach ach nach cuma. Modh díreach in úsáid ó Ulaidh. Sprid iontach arís á léiriú ag Ulaidh. Níor stopadar ag triailt cé go bhfuilid 38, 17 taobh thiar. Boyce. Dummy beag. Íslíonn sí ceann. Riail an bhuntáiste in imirt ag an réiteoir. Nóimeat le dul. Faighte ag Brenda Barr. Marley Moyles pas bog go Kelly McCormack. Níl aon bhuntáiste. Amach níos cóngaraí don dtaobhlíne. Cad a dhéanfaidh Moyles? An dtabharfaidh sí tap tapaidh? Boyce atá chun an tapa a ghlacadh. 20 soicind nó mar sin le dul. Maeve Óg O'Leary ag glacadh leis an ngreamú. Siar go Daly. Boyce. Seo chugainn McCormack gur éirigh léi briseadh tríd nóimeat ó shin. Sé seo an seans deiridh sa chluiche. An bhfuil scór eile? Seo chugainn Fitzsimons mar a deirim ar thóir hat-trick. Ó, féach air sin ó Chaitríona Finn. D'ardaigh sí is do leag sí Fitzsimons ar a deireadh. Brónach Cassidy á n-iompar. Boyce. Megan Simpson. Agus pas ábhairín fiáin amach ó McCluskey. Tá luas ag an gcliathánaí. Gilmore. Boyce tríd an lár. Níl éinne timpeall bhfuil sé goite thar n-ais. An-ghadaíocht agus beidh ionsaí amháin eile ag Cúige Mumhan anseo. Maeve Óg O'Leary titim ar deireadh. Siar go Finn agus í sásta an liathróid a chiceáil ach ciceáilte isteach i lámha Fitzsimons agus an babhta seo Finn ag déanamh a jab. Á gciceáil thairis an dtaobhlíne agus leis sin an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir agus taispeántas i bhfad Éireann níos fearr ó Chúige Mumhan sa tarna leath. Níor ghéilleadar aon scór sa tarna leath agus d'éirigh leo 3 úd sa bhreis a aimsiú dóibh féinig. Úd ó Chloe Pearse, Ugwueru, Finn, Maeve Óg O'Leary fé dhó agus McInerney agus rud a chiallaíonn go mbeidh Cúige Mumhan agus Laighean le chéile sa chluiche ceannais an tseachtain seo chugainn i bPáirc Energia. Beidh sé sin beo againn daoibh ar Spórt TG4. An scór deiridh mar sea anseo ó Staid Affidea, Ulaidh 17, Cúige Mumhan 38 bpointe. Anything in particular, Prof? Súil géaraithe. Jab maith déanta ag Cathal. Abby Salter Townsend fanacht an liathróid ag Chloe Pearse. Titfidh sí thairis an líne. N'fheadar an aimseoidh Chloe Pearse úd níos simplí ná san. Mar a luas, laoch na himeartha sa dhá chluiche eile go dtí seo. Teicníc deas ciceáilte, jab bog é stopadh. O'Halloran sáite as an slí. Ah, i bhfad níos fearr ó Ulaidh. Seo chugainn anois O'Connell. Féidir léi scaoileadh leis an liathróid. Tá brú taobh amuigh. Noonan ag lorg cabhrach. O'Connell, liathróid fágtha do Mheek. Moyles, pas deas go. Seo chugainn Siobhán Sheeran. Sheeran thairis an líne! An scór aimsithe ag Siobhán. Bhfuil an ceann san curtha thar an dtrasnán aici? Tá, an-mhaith ar fad. Táimid ar Salter Townsend. Agus anois Ugwueru. Á, go hálainn ó Ugwueru. Níl éinne in ann stop a chur léi. Isteach sa chúinne le Ugwueru. Ró-shimplí. Agus is an cluiche á n-oscailt suas. Diaidh ar ndiaidh. Flannery. Ana-láimhseáil ar fad. Á, Maeve Óg O'Leary. Pasáil isteach go Finn. Tá Finn istigh an tríú úd do Chúige Mumhan. Ag dul ar feadh an leath soicind san agus is leor san do foirne maithe ar nós Cúige Mumhan. Níl Finn sásta léi féin. Éalaíonn sí ó beirt, ó thriúr. Ana-phas ar fad. Seo chugainn anois Ciara Fitzsimons. Ciara nach. Iompraithe go deas. Méadar ón líne úd. Bhfuil éinne ar fáil? Níl. Meek trasna go Moyles. Bhfuil an cliathánaí ann? Tá! Tá Ulaidh istigh. Ana-scór. Ana-fhreagra. Sin í Ciara Fitzsimons. Tá briseadh déanta anois. Bhfuil an luas ag Fitzsimons? Tá úd amháin aici agus d'fhéadfadh sí imeacht fé na pollaí agus beimid ar comhscór roimis leath ama agus 2 úd anois ag babhta seo. Prendergast arís go Finn. Pas bog éadrom go O'Leary. Maeve Óg amach arís fós. Slí éigin tá Finn ar fáil. Níl aon ghá léi. Conas gur éirigh le Maeve Óg O'Leary sa tarna leath? Finn. Déanamh a jab. Faighte. Finn. Fanacht. Láimhseáil álainn anois. Seo chugainn Corey. Greamú isteach sa chúinne. Ugwueru léi. Cheart go mbeadh úd eile. Dummy álainn. Agus. Cor coise bainte ag Sophie. Titeann an liathróid uaithi áfach. Ah, anois tá seans ag McInerney. An bhfuil an luas aici éalú ó Bheryl McCabe? Tá an cuma air go bhfuil. Tá sí fós amach, fós amach! Úd! Faighte ag McInerney. Ah, go haoibhinn ar fad. Agus bhfuil Ugwueru chun é seo a chríochnú? Duine ar dhuine. Isteach léi. Íslíonn sí díreach lasmuigh. Tá sí gortaithe agus tá sí ag iarraidh titim thairis an líne. Sin í Lynn is dóigh liom, titim thairis an líne. Deirbhile Nic a' Bhaird. Greim mhaith ar an ngeansaí. Siar leis an liathróid. Titeann siad thairis an líne arís. Bhfuil brú curtha leis an liathróid? Nó tá coimeádta in airde an úd aimsithe agus. Sa tarna leath níl aon scór géillte agus níl aon chomhartha go bhfuil siad chun scór a ghéilleadh agus an bheart déanta ag Finn, 2 phointe siar leo. Corey. Ah, neart iontach ó Corey, tá Flannery taobh léi, n'fheadar an mbeidh aon ghá le dummy beag anois, ah, féach air sin! Go haoibhinn ar fad ó Corey agus. An bhfuil scór eile? Seo chugainn Fitzsimons mar a deir.